בעזר השם, ירושלמי פאה דף ע"ג. זאגט די הייליגע משנה דף ע"ב עמוד ב' די לעצטע שורה, מי שיש לו חמישים זוז והוא נושא ונותן בהן הרי זה לא יטול. פריערדיגע משנה האט געזאגט א מענטש וואס האט 200 זוז, אזא מענטש טאר נישט נעמען פון די קופה. זאגט אונז די משנה, קען אמאל זיין אז א מענטש האט נאר 50 און ער טאר נאך אלץ נישט נעמען. איי ער האט דאך ווייניגער ווי 200. תירוץ איז ער האט 50 אבער ער האנדלט פעסט מיט דעם, ער פארקויפט, ער מאכט רווח, ער האט א גאנצע צייט איז דא 50 און א גאנצע צייט האלט ער אין איין מאכן רווחים. איז אזא סארט מענטש האט דאך ברוך השם זיין פרנסה בהרחבה, הרי זה לא יטול. מיר גייען אריבער ע"ג עמוד א'. זאגט די משנה, וכל מי שאינו צריך ליטול ונוטל, אויב א מענטש טאר נישט נעמען, ער האט 200 זוז אבער ער קען זיך נישט איינהאלטן, אז מען גיט נעמט מען, אים האט מען אויסגעלערנט, איז ער ליידער ער איז גוזל את העניים, איז דא א קללה אויף אים, אינו מת מן הזקנה עד שצריך לבריות, אזא סארט מענטש, ער ער ליידער ער ער דארף זיין א יורד מנכסיו, ווייל דאס איז וואס ס'פאסירט אויב א מענטש ארור הגבר אשר יבטח באדם, און די ארור איז אז ער וועט ער דארף אנקומען צו אנדערע מענטשן, וכל מי שהוא צריך ליטול ואינו נוטל, יעצט פארקערט, איינער וואס ער דארף האבן, אבער ער מאכט בצמצום, פארוואס? ווייל ער וויל נישט נעמען פון אנדערע, ער וויל די רבונו של עולם זאל אים העלפן, ער וויל אליינס ביגיע כפיו, אינו מת מן הזקנה עד שיפרנס לאחרים משלו, די רבונו של עולם זאגט אים זאלסטו וויסן, ווייל דו ביסט זיך אזוי שטארק בוטח זיין אין מיר, איך וועל דיר געבן. ועל זה נאמר ברוך הגבר אשר יבטח בה' והיה ה' מבטחו. זאלסט וויסן, דער רבונו של עולם וועט דיר ברענגען א מורא'דיגע שפע, וכן דיין שדן דין אמת לאמיתו, אויף אים איז אויך געזאגט געווארן ברוך הגבר אשר יבטח בה', אמאל אז מ'איז דיין דן אמת לאמיתו מאכט עס מענטשן ווערן ברוגז און נערוועז און צובראכן, און אז מען לאזט אז מען איז בוטח אין די רבונו של עולם מיט דעם דן דין אמת לאמיתו, דער אייבערשטער זאגט עס קומען א ברכה אויף דיר. אז מען רעדט וועגן דעם פירט אויס די משנה אזוי איז דא איינער וואס ער מאכט זיך א בעל מום, וכל מי שאינו לא חיגר ולא סומא ולא פיסח ועושה עצמו כאחד מהם, ער וויל אפנארן די בריות ווייל ער וויל אז מען זאל רחמנות האבן מען זאל אים גיבן צדקה, ער פארקויפט א מעשה, ער רעדט איין אנדערע אז ער איז בלינד, אז ער איז אז ער איז הינקעדיג, איך ווייס וואס, אינו מת מן הזקנה עד שיהיה כאחד מהן. דאס איז, עס איז ער האט זיך ממשיך געווען דער מידה. איז אויב אזוי, אז דו זאגסט אז דו ביסט אזא, און דו ווילסט, און דו ווילסט זיין א עני, וועט מען דיר מאכן א עני, ווי זאגט מען, אזוי ווילסטו? ווערט עס שנאמר דורש רעה תבואנה, איינער וואס שלעפט דעם, ער איז דורש דעם רעה, ס'קומט צו אים, ונאמר צדק צדק תרדוף, צדקה וואס מען דארף נעמען, דארף מען נעמען בצדק, נישט, נישט במרמה, נישט, נישט גע'גנב'עט. יא, וכל דיין שלוקח שוחד ומטה את הדין, אינו מת מן הזקנה עד שיהיו עיניו כהות, ווייל די תורה זאגט שנאמר ושוחד לא תקח כי השוחד יהווה עיני חכמים, די תורה זאגט דאס איז וואס וועט פאסירן פון די אלע וואס זיי זאגן ליגנט כדי צו מאכן געלט וכדומה, דאס איז דער עונש וואס קומט צו אזעלכע סארטן מענטשן. יא, איינער וואס ס'איז מידה טובה מרובה, די משנה אליין זאגט. איינער וואס ער האפט אז ער וועט ווערן א ערליכע איד, ער וויל און ער איז משתוקק, וועט דאס פאסירן צו אים. זאגט די גמרא, הדא אמרה, מיר האבן געלערנט אין די משנה אז מען האט פופציג זוז און מען האנדלט מיט דעם טאר מען נישט נעמען. לערנט מען פון אונזער משנה, הדא אמרה, מען קען לערנען פון די משנה, חמשין עבדין טובין ממאתים דלא עבדין. פופציג וואס ברענגט אריין איז בעסער פון 200 וואס ברענגט נישט אריין. א מענטש האט 200 טאר ער נישט נעמען. איז די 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 נקודה איז אז מיינט דא מיינט מען 199 ווען א מענטש האט 199 אבער ס'ברענגט נישט געלט די געלט ברענגט נישט געלט איז 199 גארנישט ווערט ער איז א עני אבער 50 וואס ברענגט יא אריין איז איז בעסער ווי דעם די גמרא לערנט אונז אויס אז מ'זאל וויסן און פארשטיין אנצוקוקן א זאך ריכטיג. מיר געלערנט אין די משנה מי שאינו לא חיגר, זאגט די גמרא המסמא את עינו ער מאכט זיך א בלינדע, המנפח את שוקיו, ער וויל ווייזן כאילו די פוס איז אים אויפגעבלאזן צוליב א קראנקייט, והמצבה את כרסו, ער וויל ווייזן כאילו ס'איז אויפגעבלאזן די מעיים זיינע צוליב חולי, אינו נפטר מן העולם עד שיהיה לו כן. ציילט די גמרא שמואל ערק מן אבוה, שמואל איז אמאל אנטלאפן פון זיין טאטע, זיין טאטע האט געהאט א טענה אויף אים, שמואל איז געווען א קליין קינד, זאגט רבי חיים קנייבסקי, ואזל וקם ליה בין תרין צריפין דמסכנין, ער האט זיך אריינגעשטעלט צווישן צוויי צריפים, אזא שטיבעלע, פון צווישן צוויי עניים, שמואל איז געווען א אינגל, שמואל האט זיך באהאלטן דארטן, שמע קולהון אמרי, ער האט געהערט א קול ווי זיי רעדן איינער צו די צווייטע, און זיי טענה'ן אזוי, בהדין ארגנטין אנן אכלין יומא דין. בארגנטין דהבא, בארגנטורין כספא. היינט זאל מען נעמען די זילבערנע כלים, צו היינט זאל מען נעמען די גאלדענע כלים. בקיצור, ער האט געהערט, או, די חברה האבן גוט געלט. קומען ארויס, זיי פארשטעלן זיך. על אמר קמי אביה, ואמר, האט ער געזאגט פאר זיין טאטע, אז זיי זענען נאר רמאים זענען זיי. פאפערס, זיי האבן גוט געלט. אמר ליה, האט זיין טאטע אים געזאגט, צריכים אנו להחזיק טובה לרמאים שבהם. דו ווייסט וואס הכרת הטוב דארף מען האבן פאר די רמאים? ווייל ווען נישט זיי, השם ירחם, וואלט א מענטש באקומען גרויסע עונשים פארן נישט געבן פאר די עניים. אמאל אמאל א עני קומט און מען גיבט אים נישט, און ס'איז דא א גרויסע תביעה אויף דעם מענטש. אזוי כאטש האט א מענטש א שטיקל לימוד זכות, אז ער האט געמיינט אז יענער איז א רמאי, ווען ס'איז נישט דא קיין רמאים, וואלט א מענטש באקומען גאר א גרויסע עונש. נו, מען דארף זיי מחזיק טוב זיין פאר די רמאים. ח. אבער די רמאים האבן אויך א תפקיד. דלמא רבי יוחנן ורבי שמעון בן לקיש געווען א מעשה אזוי, א מעשה מיט רבי יוחנן ורבי שמעון בן לקיש, עילויה מיסחי ביי דעם די בוסים די טבריה, זיי זענען זיך געגאנגען רוחץ זיין אין דער מרחץ פון טבריה. מיסחי הייסט זיך רוחץ זיין. מיסחי בהדין דימותין דטבריה. פגעו בחד מסכנין געקומען אן ארעמאן, אמר לן זכהו געבן צדקה. אמרו ליה האבן זיי אים געזאגט מי חזרן, ווען מיר קומען צוריק וועלן מיר דיר אם ירצה השם געבן. מי חזרן אשכחנהו מית, זענען צוריק געקומען פון די מרחץ, האבן זיי געזען אז ער איז ליידער אוועק. אמרו הואיל ולא זכינן ביה בחיוהי, נטפל ביה במיתתיה. מיר האבן נישט זוכה געווען, לאמיר זוכה זיין צו עוסק זיין אין די קבורה ווי ס'דארף צו זיין. מען פארלירט זיך נישט, אזא געפערליכע אומגליק איז געשען, שוין, אבער וואס דארף מען יעצט טון? כי מטפלן ביה, בשעת זיי האבן מטפל געווען צו אים צום באערדיגן, אשכחון כיס דנרייהו תלי ביה, האבן זיי געטראפן אז ער איז געקומען בעטן געלט, און זיי האבן געזען אז ער האט געלט גענוג און נאך, זעט אויס ער איז נישט אוועק פון דעם, ער האט געהאט, אדער איז ער אוועק ווייל ער איז א משוגענער, אבער געלט איז דא, נישט דאס איז די פראבלעם. אמרו, האט רבי יוחנן ריש לקיש געזאגט, הדא דאמר רבי אברהם ברבי אלעזר צריכין אנו להחזיק טובה לרמאים שבהם, שאילולא הרמאים שבהם היה אחד מהם תובע צדקה מן האדם ולא היה נותן לו, מיד היה נענש, א שרעק, אויב א מענטש וואלט וואלט נישט געגעבן, וואלט געווען והיה בך חטא, און תיכף ומיד וואלט געווען הנפש החוטאת היא תמות, השם ירחם. אבער אזוי קען א מענטש זאגן איך האב געמיינט איך האב געמיינט אז ער איז א רמאי. יא. אויב א מענטש ווייסט אז יענער איז א עני האט מען נישט דאס. אויב א מענטש האט נישט גארנישט איז דעמאלס איז נישט פשוט די מעשה. ס'איז נישט קיין פשוטע זאך. אבער על כל פנים אויב ער ווייסט נישט איז דא א שטיק איז דא א לימוד זכות. מיינט נישט אז מ'זאל נישט געבן. זאגט די גמרא אבא בר בעי הב לשמואל בריה פריטין דיפלוג למסכנייהו, ער האט געגעבן פאר זיין זון שמואל געלט, טייל עס אויס פאר עניים. נפק ואשכח חד מסכן אכל כובי ושתי חמרא, ער האט געטראפן א ארעמאן ער עסט פלייש ער טרינקט וויין, חיים טובים לעבט ער זיך. על ואמר קמיה אבוה האט ער געזאגט פאר זיין טאטע ער וויל נישט געבן צדקה פאר יענער עני ווייל ער האט ברוך השם. אמר ליה הב ליה יתיר, וואס הייסט געב אים מער, דנפשיה מידתיה. וואס הייסט ער איז דאך מורגל אין בעסערס, מען דארף אים געבן אסאך געלט. זעט אויס אז ווען דער עני איז מורגל אין אזעלכע זאכן, דעמאלטס איז טאקע דאס די הלכה, מען דארף אים געבן. ער איז באמת געווען א עני, נאר ער איז געווען מורגל אין אזעלכע סארטן זאכן, האט מען אים דאס געמוזט צושטעלן, ס'איז אזוי ווי עבד לרץ לפניו. זאגט די גמרא, רב יעקב בר אידי ורב יצחק בר נחמן הוון פרנסין, זיי זענען געווען גבאי צדקה, והוון יהבין לרב חמא אבוה דרב אושעיא, זיי האבן געגעבן פאר רב חמא דער טאטע פון רב אושעיא וואס ער איז געווען א עני, חד דינר, מען האט אים געגעבן איין דינר פאר צדקה, והוא יתיב ליה חורנן, ער פלעגט עס איבערגעבן ווייטער, ס'איז א מורא'דיגע זאך. דער טאטע פון רב אושעיא, ער האט געקענט אנדערע עניים וואס זיי שעמען זיך, אנדערע עניים וואס ער האט געהאלטן אז יענער דארף עס מער וויכטיג ווי מיר, איז ער געגאנגען, ער איז געווען א עני, האט ער עס גענומען, אבער עס איז נישט געווען, ער האט עס גענומען פאר יענעם. זיי האבן אזוי שטארק עוסק געווען אז זיי זאלן נישט האבן קיין בושה, יענער זאל נישט האבן קיין בושה, האט ער עוסק געווען און געגעבן פאר יענעם. פון דא זעט מען אז א עני, אויב ער וויל זיין נאנט צו די רבונו של עולם קען ער מורא'דיג עוסק זיין אין געבן צדקה, ס'איז דא אסאך וועגן. ער גייט צו די קמחא דפסחא, ער כאפט פאר יענעם. ער דארף אויך, דאס וועט מען באלד זען. וואס איך דארף וועט מען באלד זען. אבער דער זאך יענער דארף. אבער דו דארפסט דאך אויך. מה הקשר? יעצט בין איך עוסק אין צדקה. איך נעם פון די קופה פאר יענעם. ס'איז דא אזעלכע אידן היינטיגע צייטן, מ'דארף רעדן בשבחן של ישראל. ס'איז דא אידן היינטיגע צייטן אויף א מורא'דיגע פארנעם. זיי דארפן לביתם, אבער זיי טראכטן וואס אנדערע אידן. רב זכריה חתניה דרב לוי היו הכל מליזין עליו, דער עולם פלעגט רעדן אויף דעם רב זכריה, דער איידעם פון רב לוי, אמרו מ'האט געזאגט דלא צריך בהו נסב, פארשטייסט? ער נעמט זיך דארטן פון די אלע חלוקות, פון די אלע זאכן, א רביש קינד, פארשטייסט, יעדע, די מוסד דארף אים דארטן, דארטן תומך זיין, ווייל ער איז דער איידעם, דער איידעם. זאגט די גמרא כד מר ווען ער איז נפטר געווארן בדקון ואשכחון דהוה מפלג להו לחורנין האט מען געזען אין זיינע חשבונות אז אלעס האט ער געגעבן פאר אנדערע זיי האבן זיך געשעמט האט ער האט ער אוועק געגעבן פאר זיי. רב חיננא בר פפא הוה מפלג מצוה בליליא גורס זיין מצוה סתם מצוה אין ירושלמי מיינט צדקה ער האט אויסגעטיילט צדקה ביינאכט ער האט נישט געוואלט מבייש זיין די אלע מקבלים קיינער זאל נישט מיטהאלטן. חד זמן פגע ביה רב ס'איז דא א איד האט מיר דערציילט אז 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 ס'איז געווען חשוב'ע מענטשן וואס פלעגן קומען צו זיין טאטן אין שטוב, גאר חשוב'ע מענטשן, נעמען צדקה, און זיין טאטע פלעגט עס טון פארטאגס מיט איך ווייס וואס, איינמאל איז ער אויפגעשטאנען פארטאגס און געזען ווי זיין טאטע זיי אלע יעדער איז, ער האט באמערקט עס טוט זיך עפעס, ביז ער האט געכאפט וואס איז געווען דא, אינמיטן די נאכט, פשוט פשוט פשט. קיינער אין די וועלט זאל נישט וויסן. זאגט די גמרא, ער פלעגט טיילן ביינאכט אז ס'זאל נישט זיין קיין בזיונות, חד זמן פגע ביה רבון דרוחיא, איינמאל איז די שר פון אלע רוחות רעות איז אונטערגעקומען האט אים געוואלט מזיק זיין פאר פאר דער רב חיננא בר פפא, אמר ליה, די שר רוחות האט געזאגט פאר רב חיננא, לקח אולפין רבי לא סתית גבול רעך? האלא? וואס וואס טוט זיך מיט דיר? וואס קומסטו דא ביינאכט? ביינאכט בין איך באלעבאס דא, מען קומט נישט דא. לילה דאס איז די זמן פון די מזיקים, וואס דרייסטו זיך ביי מיר אין שטח? אמר ליה ולא כן כתיב מתן בסתר יכפה אף, מתן בסתר יכפה אף, איז אפילו דו דרייסט זיך אבער איך טוה מתן בסתר, הוה מכיסופא מיניה וברק מקמיה, דער שר רוחות איז נכנע געווארן, ער האט געהערט האט ער אוועקגעלאפן, זאגט דער בערזשאנער רב א מורא'דיגע מהרש"ם. ער זאגט אז דאס וואס עס שטייט אין די גמרא אז די בעל הרוחות רעות האט געפרעגט פון די האט געפרעגט פון רב חיננא הלא לא סתית גבול רעך האט ער געמיינט א אנדערע זאך, נישט געמיינט ווייל ס'איז ביינאכט וואס דרייסט זיך אין די גאסן, ער האט געמיינט ווייל שטייט פון אריז"ל אז די מצוות צדקה איז זמנו ביום. א עני קומט דארף מען דאך געבן, אבער די עניינים פון צדקה, די אור פון צדקה, איז בייטאג. איך האב געזען ערליכע אידן וואס זיי פלעגן מייסר'ן זייערע געלט ערשט תיכף ומיד, כדי זיי זאלן עס נישט נוצן פאר זיי מייסר'ן עס ממש מיט די פרוטות מיט אלעס, און זיי פלעגן עס אוועק לייגן און זאגן אז מארגן וויל איך עס אז ס'זאל ווערן צדקה. ווייל ס'איז ביינאכט, מען גיבט נישט קיין צדקה ביינאכט אריז"ל, אז די עניינים די יחודים ווערט בייטאג. האט די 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 שר הטומאה געזאגט, דו ביסט עוסק אין צדקה ביינאכט, לא סתית גבול רעהו, דאס דאס איז נישט די זמן, דו ביסט ביסט אריינגעגאנגען אין אינדרויסן פון דעם פון דעם גבול. רב חיננא האט אים געזאגט, מתן בסתר איז נישט דא קיין פראבלעם פון די זאך, מען גיט מתן בסתר, מתן בסתר יכפה אף. אמר רבי יונה, אשרי נותן לדל אין כתיב כאן, נאר וואס שטייט אשרי משכיל אל דל? וואס מיינט מען צו זאגן? דאס מיינט מען צו זאגן והוא שמסתכל במצוה, ער קוקט מיט מיט ער טראכט אריין היאך לעשותה, ער איז נישט צו מבייש זיין דעם דעם דל, משכיל, ער טראכט ווי שפירט זיך יענעם, כיצד היה רבי יונה עושה? רבי יונה האט געוואלט מקיים זיין זיין דרשה, פרעגט ער ווייסט וואס רבי יונה פלעגט טון, כשהיה רואה בן טובים שיורד מנכסיו, ער האט געזען איינער וואס קומט א חשוב'ע משפחה, נישט געוואלט מבייש זיין, היה אומר לו בני, בשביל ששמעתי שנפלה לך ירושה במקום אחר, איז טול ואת פורע. ער קומט צו אים האט אים געזאגט אזוי, עס איז עס איז איך איך עפעס איז געקומען א שמועה אז ס'איז פון עפעס א ווייטע שוועסטער קינד ס'קומט א פעסטן גרויסן ירושה, איז הער זיך איין, וואס דארף מען ווארטן די ביראקראטיע ביז ס'וועט אנקומען צו דיר, ערשטע זאך נעם, ס'רעדט וועגן גרויס געלט, נעם 100,000 דאלער, וועסט דאך האבן, נאכדעם וועסטו דאך צאלן אם ירצה השם. בעזר השם לכש. שפעטער מיט דער ונתן לו, דער עני האט עס געהערט אז רבי יונה האט אים דערציילט אזא מעשה, אקעי, אמר נאכדעם האט ער עס שוין גענומען, אמר לו, ווייסט דאך, עס איז אלץ בסדר, עס האלט מתנה, און פארטיג, עס איז אסאך גרינגער, עס איז דא אזעלכע מענטשן וואס זיי ארבעטן אויף אזא סארט אופן, ער זאגט ער גיבט אים א הלוואה, בסדר א הלוואה, נאכדעם א יאר ארום זאגט ער, ניין, מאך נישט קיין עסק, קען האלטן. יענער גיט דיר, יענער גיט דיר גרויס געלט, אבער דו כאפסט נישט אפילו, די הכרת הטוב דא ווערט אזוי צופיצלט ווייל ער האט דיר נאר געזאגט אז ער איז מוותר, יענער חוב, אקעי שוין איך בין מוותר. מען רעדט וועגן ריזיגע סכומים, דאס איז א מין מהלך ווי מען רוקט אריין ביי יענעם אז יענער זאל אפילו נישט שפירן, די הפך פון וואס מענטשן ווילן אז יענער זאל מכיר זיין. יא, נאכדעם האט ער עס שוין גענומען, ס'איז אסאך גרינגער. נארמאל דארף א מענטש זאגן איך דארפסט מיר נישט צוריקגעבן, דארפסט מיר נישט צוריקגעבן, מיר גייען אריבער ע"ג עמוד ב', אמר רב חייא בר אדא, אית הוו טובים בימינו, אין אונזער טאג איז דא זקנים, מן דהוה יהבן לון מבי ריש אתא לצומא רבא הוו נסבין, מבתר כן לא הוו נסבין. ווען מען פלעגט זיי געבן צדקה צווישן ראש השנה מיט יום כיפור פלעגן זיי נעמען. נאך יום כיפור נעמט ער שוין נישט, אמרי זיי פלעגן זאגן רשותא גבן, אונזער חובות האבן אונז שוין, וואס מיר האבן דארפן האבן צו צאלן אונזערע חובות האבן מיר שוין באקומען. ס'איז א אינטערעסאנטע פלא'דיגע זאך וואס דאס מיינט דער ענין, ס'איז דא אסאך גירסות, איינע פון די גירסות איז אז דשתן גבן, די געלט פאר א גאנץ יאר האבן מיר שוין, און ס'מיינט צו זאגן ווייל ס'איז דא א גירסא אין גמרא ראש השנה אז מזונותיו של אדם צאן מראש השנה עד יום כיפור. ס'דא אזא גירסא דארט, נישט מראש השנה עד ראש השנה. איז זיי האבן געזאגט, וועלכע געלט ס'קומט אריין אין די צען טעג, די זיבן טעג, דאס איז אונזערע. די איבעריגע, דאס וועט שוין דער אייבערשטער ווייזן. אבער איך נעם נישט קיין געלט נאר אין די צען טעג. נחמיה איש שיחין, פגע ביה ירושלמי אחד, עפעס א ירושלמי, א ארעמאן האט אים געטראפן, א ארעמאן פון ירושלים. אמר ליה, דער ארעמאן האט געזאגט, זיכני מחדא תרנגלתא, קויף מיר פאר צדקה גיב מיר א תרנגולת, איך וויל האבן א סעודה, זאל זיין טאקע א א כבוד פאר די יארצייט, לכבוד די יארצייט היינט, וויל איך האבן א גרויסע סעודה א תרנגולת. אמר ליה, הילך תימסר וזיל זבון כובד, איך גיב דיר עפעס א מטבע'לע, גיי קויף א צווייטע זאך וואס איז ביליגער, וועלכע זאך? איז אסאך מפרשים זאגן אז כובד מיינט בשר בהמה, בשר בהמה אין יענע צייטן איז געווען טייערער ווי קויפן א תרנגולת, קען זיין ס'איז געווען א שטיקעלע בשר בהמה, האט אים געזאגט זאלסט קויפן א תרנגולת, שעכטן, קויף אזא שטיקעלע פלייש. זאגט די גמרא, דער עני האט טאקע געקויפט די בשר בהמה, האט אים געפאלגט, אבער ואכל ומית, למעשה איז ער נישט געווען רגיל אין דעם, און ער האט נישט געהאט קיין ברירה, איז ער געשטארבן. ואמר נחמיה האט שפעטער געזאגט בואו ותפדו להרוגו של נחמיה, געשפירט אז ער האט אים געהארגעט מיט דעם וואס ער האט אים מכריח געווען צו עסן א זאך וואס איז נישט נישט כהרגלו. נחום איש גם זו היה מוליך דורון לבית חמיו, ער האט געהאלטן אינמיטן ברענגען א מתנה פאר זיין שווער, פגע בו מוכה שחין אחד, עפעס א מוכה שחין האט אים האט אים געטראפן מ'האט געזען אז יענער איז שוואך מיט קראנק, אמר לו זכני ממה דאית גבך גיב מיר פון וואס דו האסט, אמר ליה מיחזי אם ירצה השם ווען איך קום אויף צוריק וועל איך דיר געבן, חזר ואשכחיה מית, ער האט אים געטראפן אז ער איז שוין געשטארבן, ואשכחיה מית, והוה אמר לקבליה, איז נחום איש גם זו געשטאנען ביי דעם נפטר און ער האט געזאגט עינאי דחמונך, מיינע אויגן וואס האבן דיר געזען, ולא יהבן לך און זיי האבן דיר נישט געגעבן, אסתמיין זאלן ווערן בלינד. ידעי דלא פשטן מיתן לך, מיינע הענט וואס האבן זיך נישט אויסגעשטרעקט דיר צו געבן, אתקטען זאל ווערן אפגעהאקט, רגלאי דלא רהטן מיתן לך, מיינע פיס וואס האבן נישט געלאפן דיר צו געבן, יתברו זאלן צובראכן ווערן. זאגט די גמרא, פחדיגע גמרא, ומצי כן, אלע פון די זאכן האט טאקע פאסירט צו נחום איש גם זו. יא, צדיקים ווילן אז זיי זאלן נענש ווערן אויף די וועלט. סלק ליה גביה רבי עקיבא, רבי עקיבא איז געווען א תלמיד פון נחום איש גם זו, און רבי עקיבא איז אים געקומען מבקר זיין, אמר ליה אי לי, ס'הייסט אוי לי שאני רואה אותך כן, כ'זע דער רבי אין אזא מין מצב, אמר ליה, האט זיין רבי אים געזאגט, אוי לי שאיני רואה אותך כן. דאס איז א פחד'יגע זאך ווייל ער האט אים געענטפערט אזוי שאיני רואה אותך כן. נישט אזוי ווי רבי שמעון האט געענטפערט פאר זיין שווער, אוי לי אם לא ראיתיך בכ, ער האט אים געענטפערט, אוי לי אז דו ביסט נישט אזוי, הלוואי ביסטו אויך אין אזא מין מצב, דאס איז די טייטש, אוי לי שאינני רואה אותך כן, אמר ליה מה את מקללני, האט רבי עקיבא געזאגט, דו ביסט, דער רבי שעלט מיר אז די מצב, בלינד, אן קיין הענט און אן קיין פיס, דאס זאל פאסירן צו מיר, אמר ליה ומה את מבעט ביסורים, ס'איז גוט, ס'איז א געזונטע זאך, רצונם של צדיקים אז זיי זאלן ווערן אינגאנצן אויסגערייניגט דא אויף די וועלט, האט ער האט ער אים געזאגט זאלסט עס אנקוקן ריכטיג, דו קוקסט עס אן נישט ריכטיג. רבי אושעיא רבא, דאס רבי אושעיא הגדול, הוה רביה דבריה חד דסגי נהוריא, די מלמד פון זיין זון איז געווען א מענטש וואס איז געווען בלינד, והוה יליף אכל עמו בכל יום חד זמן, רבי אושעיא איז געווען צוגעוואוינט אז ער פלעגט עסן מיט די מלמד איין מאל א טאג פלעגט ער עסן מיט אים מיט דער בלינדע מלמד, חד זמן הוו ליה אורחין ולא מטו מיכל עמיה, אמאל האט רבי אושעיא געהאט אורחים און איז נישט געגאנגען עסן מיט די מלמד, ברמשא סליק לגביה, אבער פארנאכט איז ער געקומען צו די מלמד האט ער געוואלט מפייס זיין, היינט האב איך נישט געקענט עסן מיט דיר איך האב געהאט אורחים, אמר ליה, האט רבי אושעיא אים געזאגט לא יכעוס מרי עלי, האב נישט קיין פאראיבל אויף מיר, בגין דהוו לי אורחין ולא בעית מבזאי יקריה דמרי, ווייל כ'האב געהאט אורחים, כ'האב נישט געוואלט אז זיי זאלן מזלזל זיין אין דיין כבוד, ווען זיי וועלן זען אז מיר זיצן צוזאמען ביי די סעודה, ביסט א נעבעך, איך האב דיר נישט גערופן פאר דיין כבוד, כ'האב דיר נישט געוואלט מבייש זיין. בגין כן לא אכלית עמך יומא דין, דאס איז די סיבה כ'האב נישט געגעסן מיט דיר היינט. אמר ליה, האט דער מלמד געזאגט פאר ר' אושעיא, אתה פייסת למאן דמתחמי ולא חמי, האסט מפייס געווען א מענטש וואס ער איז א נראה ואינו רואה, איז איך דאווען אויף דיר דין דחמי ולא מתחמי, דער רבונו של עולם וואס איז א רואה ואינו נראה, דאס הייסט פארקערט, דער אייבערשטער זעט און מען קען אים נישט זען, יקבל פיוסך, ער זאל אלעמאל אננעמען דיינע תפילות. דאס הייסט ווען א מענטש דאווענט, איז עס אזוי ווי א ענין וואס ער איז מפייס דער רבונו של עולם. איז איז אזוי ווי דו האסט מיר מפייס געווען, זאל דער רבונו של עולם וואס איז א רואה ואינו נראה אננעמען דיין פיוס, און ס'איז אזא מידה כנגד מידה. אמר ליה, הדא מנא לך, האט ער געזאגט, פשש, אזא ברכה? ווער האט דיר אויסגעלערנט צו געבן אזעלכע פעסטע ברכות? אמר ליה, האט דער מלמד געזאגט, מן רבי אליעזר בן יעקב האב איך עס געלערנט, רבי אליעזר בן יעקב עאל חד סגא דנהורא לקרתיה, אמאל איז געקומען א בלינדע מענטש אין זיין שטאט, דער עולם איז זיך צוזאם געקומען, יתיב ליה רבי אליעזר בן יעקב לרע מיניה, רבי אליעזר בן יעקב האט זיך געזעצט אונטער אים, דאמרן, ער האט געוואלט אז מענטשן זאלן זאגן, דאילולי דהוא בר נשא רבה, ווען נישט וואס יענער איז א גרויסער מענטש, לא יתהני רבי אליעזר בן יעקב לרע מיניה, אז רבי אליעזר בן יעקב זיצט אונטער אים, רבי אליעזר בן יעקב איז אים מורא'דיג מחשיב אז ער איז חשוב'ער ווי רבי אליעזר בן יעקב. האט דער עולם געזען די רבי איז אים מחשיב, עבדין ליה פרנסא דיקר, פששש, מען האט אים מכבד געווען א פרנסה מכובד מיט אלעס. און דער בלינדער מענטש האט מרגיש געווען אז מען גיט אים מער ווי נארמאל, אמר להו מהו הכא, פארוואס גיט מען מיר אזויפיל עסן און אזויפיל זאכן? אמרו ליה האט מען אים געזאגט, רבי אליעזר בן יעקב יתיב לרע מינך, רבי אליעזר בן יעקב זיצט אונטער דיר און ס'איז אלץ צוליב אים וואס ער האט דיך שטארק מכבד. וצלי עילויה הדא צלותא, האט דער מלמד פון רבי אושעיא געזאגט. פאר רבי אושעיא, איך האב דעמאלטס געהערט ווי דער עני האט געדאווענט פאר רבי אליעזר בן יעקב אזוי, אתה גמלת חסד למאן דמתחמי ולא חמי, האסט געגעבן חסד פאר א מענטש וואס ער איז נראה ואינו רואה, דהן דחמי ולא מתחמי יקבל פיוסך ויגמול יתר חסד. האב זיך געלערנט די תפילה פון דארטן, ס'איז א מורא'דיגע דערהער אין דעם תפילה, די מידה כנגד מידה. ווען דו גייסט און דו ביסט מכבד און מפייס און דו ביסט מורא'דיג מכבד א מענטש וואס קען נישט זען, איז דא דא א מעשה א געוואלדיגע זאך וואס דו טוסט, ווייל ער קען נישט זען אויב דו לאכסט אויף אים. ווי גייען מענטשן פון אונטן פון יענעם זיי לאכן אויף אים? ער זעט נישט. מכה רעהו בסתר. איינער זאגט אזוי, איך קוק כאילו ער זעט יא. איך בין אים מכבד אפילו ער גייט קיינמאל נישט וויסן אז איך האב אים מכבד געווען בין איך אים מורא'דיג מכבד. זאגט דער רבונו של עולם אזוי, דו האסט גענומען דעם קושי אז יענער קען נישט זען, און דו האסט זיך מתעלם געווען פון דעם, און אדרבה האסט אים מכבד געווען כאילו ער קען יא זען. ווען דו דאווענסט, ווען דו דאווענסט, דו ווילסט שפירן אז דער אייבערשטער זעט דיר, אז דער אייבערשטער הערט דיר, און די שווערקייט איז אז דער אייבערשטער איז אינו נראה. דו מוטשעסט זיך ארום אז דער אייבערשטער איז אינו נראה, איז זייער שווער צו האבן בטחון ווען דו זעסט נישט אין וואס. אבער דו ביסט איינער וואס דו ביסט געגאנגען און דו ביסט א מענטש וואס דו וואס דו ווייסט אז דו לאזט זיך נישט פון אזעלכע סארטן זאכן, דער אייבערשטער נעמט, דער אייבערשטער ווערט פאר דיר אז דו קענסט אנערקענען און זען די רבונו של עולם. זאגט די גמרא. אה? דא דא א מעשה. דולמא, רב חמא בר חנינא ורב אושעיא הוו מטיילין באילין כנישתא דלוד. זיי מטייל געווען אין לוד צווישן די שולן. אמר רב חמא בר חנינא לרב אושעיא, כמה ממון שיכו אבותי כאן, אין די שולן דא. פששש. טייערע שיינע שול. אמר ליה, האט רב אושעיא אים געזאגט, כמה נפשות שיכו אבותיך כאן, א שאד א שאד, להוות עיזבון אינשי דלא לון באורייתא, דו האסט געדארפט נעמען די געלט און משקיע זיין אין מענטשן זאלן קענען אויסוואקסן, ס'איז דא ס'איז דא כללים אין די זאכן פון צדקה, און דו וואלסט דו וואלסט געדארפט משקיע זיין בעסער צו נעמען מענטשן און זיי און זיי געבן די וואס זיי דארפן האבן אז זיי זאלן אויסוואקסן, ערשט קומט אז מ'זאל אז מ'זאל דאס טון נאכדעם גייט מען אריין שיינע שולן, שיינע שולן איז זייער וויכטיג, אבער עס איז א עס איז נאך וויכטיגער צו בויען די מענטשן. יא, נאר דא אפאר שורות וואס דער וואס טאר נישט נעמען און ער נעמט איז דא א עונש, און נאכדעם די ברייתא ענדיגט צו מיט די גוטע, ווייל די ברייתא וויל צוענדיגן אז אבער איינער וואס נעמט נישט ווען ער מעג יא נעמען, ווייל ער פארלאזט זיך אויף די רבונו של עולם, איז ברוך הגבר אשר יבטח בהשם, והשם יבטח אזוי ענדיגט זיך מסכת פאה, ברוך הגבר אשר יבטח בהשם, לאמיר איבערלאזן די פאר שורות פאר די סיום סייעתא דשמיא.